फुंका ham jotono tini ang tewisa nong buskango hanihai phaipika taikaisa recipe tubui tini ang nong buskango songui phunungnai phen kusuk bokong go phen kusuk bokong baikhe athungno songnai ang tini hingke tabo swkang o phen kusukno helebui swkang rugui bini sakni butui khibini hagrana Gang tabom no rukui kari nya haka na hari ikoro ke saki ui nya haka hingke tabom no butui sibui sebi ma khib granai hingkoro baksa sebi khib ka butui